Hnub no ces peb kuj tuaj mus thaij daim neeg uas Nuj Nplhaib Funny lossis Nuj Nplhaib Li Foom ne yom. Ces tshav no kuj yog tshav uas Nuj Nplhaib niam thiab Nuj Nplhaib txiv xa Nuj Nplhaib mus caum ntxawm na, ces peb sawv daws los mus saib ua ke yom. Daim no yog ib daim uas ua tau lom zem thiab funny tshaj plaws li. Nej twg los saib lawm ces kawg muaj suab luag xwb ne yom. Daim no ces kuj yog npwb lam xwb na, nws tsis tau yog ua daim tiag tiag ne yom. Daim tiag tiag ces yuav tshwm rau ntawm uas lossis yuav tso tawm rau ntawm uas Kws Li Foom Vaj channel ne yom, lossis nws tus YouTube na. Ces ntawd ua daim no ces peb thaij npwb lam rau sawv daws tau saib ua ke lom zem ua ntej xwb. Ces qhov no kuj yog qhov uas maum Kab khiav tuaj rau ntawm ntxawm ne yom, hais tias ua cas ntxawm muaj hmoo luaj li. Thiab tsis tas li ntawd no los tshav ntawm no no ces kuj yog tshav uas peb los mus thaij txog ntawm qhov uas ntxawm thiab Kab nkawd kuj sib tham ne yom, sib tham txog ntawm uas Nuj Nplhaib thiab Npawg Tooj nkawd na, ces kuj yog tias ua nyuaj tshaj plaws li ces ua ob peb lwm li thiab qhov ntawm no yom, xav xav cov tau tas na. Yog li ntawd leej twg los pom lawm no nco qab nyuam kom like kom share kom tiv tam pub rau peb thiab peb thiaj li muaj siab ua rau sawv daws tau saib ua ke lom zem rau saum huab saum cua ne yom. Ces ntawm uas tus neeg ej ntawm no kuv ntseeg siab tau tias coob coob leej yeej paub tias yog leej twg ne yom. Thiab tsis tas li ntawd los peb tus phab ej ntawm no yog ib tug uas zoo nraug tshaj plaws li thiab na. Ces yog li ntawd uas sawv daws los mus pom lawm no nco qab nyuam kom like kom share thiab ho npaj siab yuav tau saib yaj rau ntawm uas YouTube ne yom. Ces ntawm no kuj yog tshav uas ntxawm los mus saib txog ntawm ntxhais lub niag a lais lossis lub nceb ces zoo nkauj ua luaj li, tsov yuav nyiam ua luaj thiab ne yom. Ces qhov no ces peb kuj los mus thaij txog ntawm tshav ntawm tsov na yom, ces kuj yog tias tsov nyuaj siab kawg nkaus vim tias tsov loj tuaj mus tab sis tsis muaj poj niam ne yom, ces tsov kuj nyuaj siab tshaj plaws ces thiaj li saib lawv yuav coj los mus coj ntxawm lossis los mus tos ntxawm ne yom. Ces lawv nej saib ntawm no tus txiv tsov laus ntawm no mas khwv tshaj plaws ne yom, lais liab lais ntsuab thiab tsis tas li ntawd los taub hau ces do dus xwb na. Ces yog li ntawd tshav no ib tshav uas lom zem thiab funny tshaj plaws li yom. Ces ntawm no kuj yog thaij tso tshav uas tsov coj tau ntxawm los lawm ne yom, tab sis kuj coj uas los mus txog ntawm no ces kuj los mus pom uas Nuj Nplhaib niam poob ntej ntawm no ne yom, ces nkawd tab tom los pab Nuj Nplhaib niam thiab. Tsis tas li ntawd los tsov tab tom coj Nuj Nplhaib niam thiab ne yom, ces yog ntawd peb sawv daws los mus saib ua ke na. Cov phooj ywg lossis cov FC sawv daws yog leej twg xav tau Li Foom cov xeem qhab xws li tshuaj zoo tsw tsog lossis tshuaj ntxuav chaw mos thiab cov xab npum ntxuav muag mus rau xeem phu zam plaub no ces nej hu rau kuv, kuv muaj xa rau nej txhua lub sij hawm na.